Kardom, aphrangsi Biswanath Karbi Live kelang arat do-an aphan nelitum Biswanath Karbi Live ahin pen nanglitum aphan sengkangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Non neli kedo lake Biswanath alongri Balisang Jongthung Kro arong ahavar si dolo. Lapen pini dak neli nangkahumri kevang lake athepi, ilitum chingkibom ason thakthaksi la pini bang asapso prekjek asonsi nanglitum aphan nangpaklangponji aphansi bor-iponpo. Prekjek ason kopima pulotangte monit atum selet le pulotangte echetvet alongle pen pusitame penang an ale chepalong un. Lasi labangso ale kosonsi kachepalongji ma, laso abirta nangkeripji pura nelitum non dak si dolo. Pini ladak athepi abangke hen ke-e. Hen ke-e pen monit atum ko-ansi ale chepalong un ma. Laso aputhak klardak alam kachiniji aphansi nanghumri vanglo, lasi aphrangsi dak, Balisang Jongthung Kro arong, arong asar asopo jongjong amatsi labangso asai ketiki abang pulo, lasi alangliphan, nangli sai do suri angbong pen pusitame laso chihu chiput, sai jai mek aphan nangli apor nangchipi apot aphrangsi nangliphan suri suri akardom nangpajir-iklo, kardom. Kechengsi Biswanath Karbi Live kelang arat aphan nanglimen, nanglirong lapen asapso chepachiniji ma nanglitum aphan. Oh. Nelimen abangke Siram Kro, neli Kro Bongkroi. Lapen pu abangke neli hem asorlo, Omina Ronghangpi. Kardom. Lapen Puitha. Oh, pini kadokave arat atum aphan neli nanglitum ahin aphan kardom pajir-iklo. Laso, Biswanath Karbi Live kelang, mante la Biswanath Karbi Live aphan neli kero pajirpon-iklo. Choro parpiklo, alangli pen non nelitum, chepachini-iklo. Dak Jongthung Kro arong, laso alamthe ta neli thihek pen nanglitum aphan isi than pachini kangtung, ladak, ilitum athepi alam chingkidamde aphrang. Biswanath alongri along Karbi atum kevangcheng abangphu pulotangte, Jongthung Kro henlo. Lasi labangso Jongthung Kro, dak, Biswanath alongri along vang pen keseng tekang arong amen henlo Jongthung Kro arong. Lapen labangso Jongthung Kro arong, arong asar mate Jongthung Kro asu henlo Sartheram Kro. La Sartheram Kro asopo mate, Jongthung Kro Bongkroi asu heklo alangli Pasiram Kro. Lasi, kopai kemelo ilitum, alangli pen pini lapuson apor keme, sai katiki pen ilitum ko-ansi ale chepalong unji ma. Tangte nangliphan kechengsi nangkarju kangtung lapu henlo, nangli ladak hen labangso asai katiki, nangli, komantu pensi kepangcheng ma lapen, labangso sai katikiji aphan komantu along pensi kecheng nangji ma, asapso la hen ke-e aputhak nangli than pachiniji ma. Oh. Hen ke-e apor ke monit atum ejam. Sitame ke-e nangsotji abangke amek komantu tong vang nangji ma. Keprapjin pen. Laso aporsi e nangji. Lasi neli ke kenangsot abangke April, March si hen abangke ke-e nangji. Ajahak atum ke pulo February, January si e nangji, anke hen klangdap prangpo pusi ningje he. Sitame nangli January, February achiklo le jongsi hen e pusitame keklangji ke September, October si hen klangji. April, March le e pusitame keklangji ke laso apor si klangji. Kalang. Lasi neli penang hen ke-e pu kalilo, neli ningkan pho throk lo. Athema neli longle along sok akheti abang hingno dak ajoksi, neli la hen akheti abang sunik ronglo. Anke langdamlo non aphi abangke sok kahingno longle along hen phirui le chu-e pulotangte asapso ale kedochet sok kheti pen pu abangsi neli kamathadamsi laso mo keso. Anke penang ahen ke-e thuta neli March 19 achiklo si, arnisi neli hen ke-e kecheng. Kecheng. Anke bang chu ke-e January punoi, February punoi ke-e atum ta laso hen keklang aporsi halatum ta nangpaklangdunji. Lahen. Isi dak ilitum, kachini akenangsot alamthe abang lapu henlo. Alangli ahin pen non kapachini, the pen langdam pulotangte dak alangli pulo labangso alongle along sai katiki aphan, sok katiki aphan abang asapso adim memedet pusi pu. Sitame ladak sok memedet pura alangli labangso alongle lapu amat, ukok ba bikok lapuson kali. Alangli, dak bidi tevarlo, dak bidi katevar abangke sok le meme pusitame dak phurui hen abangke mevekji pusi alangli dak, aning kematha pen dak eta elo lapen meta mepik neli ta theklonglo lapen dak, adung are, arat atum ke penang an atum sitame dak pen inspire lo mate aning runglo hen ke-e, ajok lasi, nangliphan puthot karjuthu kangtung abangke, nangli, adang ko-an bak doji nangli labangso hen ke-e? Latang neli hen ke-e abangke aphrang ahut neli sok katiki ahut abangke chiri sira kapchet he. Sitame neli sok kheti keklem ahut abangke, laso chiri sira kapchet adang abangke, je ningkan isi along 3000 si longchot. Anke penang pen ningkan pho lo neli ladak keklem. Anke neli sok kachonamsi kechothu ajakong abang neli chelongthulo. Chelongthulo. Dak adang ko-an do non la hen ke-e? Hen ke-e abangke neli kadokave lindam pulo tangte 1.5 bigha doji. Dak abangke. Dak kadokave alangli sai katiki adim mate dak hen ke-e alangli 1.5 bigha. Bigha isi ra achitim. Achitim. Achitim nangli-elo. Ladak kadokave rong ko-an bak doji nangli pini aphai ke-enpon do lapuson ma? Aphai ke-enpon abangke la elen along 75 arong do. Erong along ilin anso se chot klangji ahen. Arong abang ko-an bak do nangli than pachini. Arong abang elen along abangke 75 arong do. Anke pu alen keding lo abangke 83. Lapu ke 83 lo, lapu abangke 75. 75. Ilitum jongsi hala punat 80, lapen punat 75 le langdam pusitame 6000 bak arong do-ikpo. Mate 6000 bak ahen arong do-ikpo. Doji. Lasi labangso ahen along pen nangli ke penang le keklem chot kalilo, kedamtang kalilo, kalilo. Aningkan ta nangli klemlo. Lo. Lasi erong ahen along ko-an bak long titilo, la alin abang nangli than pachiniji ma? Hala kechengsi ningkan abang neli pa-an longle, athema ho-or pidun longdetlo. Lapen next aningkan abang ta neli pa-an longledetlo. Chuning abangke erong along neli ilin ra ephar la-an long, erong along. La api pen aro kadokave kadokave pangrumpetlo. Pangrumpet pen. Ke penang abangke la-an so se chot longji. Neli ning chethedam he. Kalang. Erong along lini ke kokdonglo. Penang abangke. Nangliphan ako non eson alamthe arju-ikdetpo. Dak nangli khar, jasemet abangke ladak aho-or abang nangli kopi pisi kipi ma? La jasemet non Biswanath Karbi Live kelang arat ta dolo. Lasi Biswanath Karbi Live kelang komane akorte ingjir atum ta hen katiki abang ta do tahai lapen aning hang pulo tangte hen along kopi pi aho-or kipisi kekhai ma? Laso aputhak ta nangli than pachiniji ma sapso? Oh, labangke ahoklo. Hen along abangke hala neli ke-e ahut abangke ahor takpo, takdette chanong ahi do mati. Chanong ahi pen neli tak-ikrappo. Ahen amu pippo. Pipdetlo pulo tangte sokphe-e neli rikpo. Sokphe-e rikdet pulo tangte sokpun akithu neli bikpo. Nang-oppo. Oppo. Anke mo lake or ahut pulo tangte ordet pulo tangte latum thuji mati. La kithu ajoksi latum aho-or kelongsi kemeji. Kemeji. Ahoklo, choro parpiklo alangliphan, alangli klardak pen Biswanath Karbi Live kelang arat do-an aphan hen asai tiki aputhak nangpachini apot. Isi a-calculation mate isi langdamlo nang dak nangli chiri isi ra achitim mate chiri isi sose chet pusi pulo nangli. Dak chiri isi mate chiri isi ra achitim keklem pen dak amo nangli kipu ateng pulo tangte rong 6000 sose ke ladak do-iklo. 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 Lasi jongsi erong along jongsi lini pulo tangte ilitum lini an le langdamde pusitame ilin ra achitim an ke long-ik vekpo. Long-ik vekpo. Lapu pulo tangte ilitum ladak jongsi erong along kijum nai le ilin le ilitum langdam pusitame rong 6000 along ke ilitum quintal 60, 60 quintal ke long-ikpo. Long-ikpo. Lasi 60 quintal pulo tangte nanglitum kedamtang aningkan ilin ko-ansi paikari nangli kejor-iklo? Neli halaso ahut abang paikari kipi ahut abangke chuning abangke neli adorkom jumik hek he. 25 si neli kipi. Sika 25. Sika 25. Ilitum langdam thanang isi a-calculation aphanlo, ilitum ale ta langdam nangkokji laso sai katiki mate laso beha keklem pen ko-ansi ale doma pu langdam pulo tangte, ilitum 25 pulo tangte ilitum hapunat quintal 30, 60. 60 quintal pen anke ilin along jongsi 25 langdam pulo tangte ilitum dak lakh isi ra 50,000 sose atangka abangke ladak la chiri isi mate chiri isi ra achitim alongle along pen ilitum chepalong unpo. Kalang lo. Ningkan isi along, lasi Biswanath Karbi Live kelang arat aphan neli isi kapachini kangtung lapu ikhenlo. Nanglitum jongsi sai katiki ning dok-o pulo tangte nanglitum hen labangso asai tiki tame nanglitum labangso behat aklem tame athema chiri sira chiri sira achitim along pen chiklo, ningkan isi along nanglitum lakh isi ra suri phokep atangka mate lakh hini angbong atangka nanglitum chepalong un. Lasi adang thetan pulo tangte la-an sose si longponpo. Lasi methang le selet le pulo tangte, chepaduk lo tangte ilitum athe longji mate churi le cholong menthua langpong puson thakthak si ilitum klem lo tangte longvekji. Lasi kepajutsi nangliphan isi puthot karju thu kangtung. Nangli labangso sai katiki chotma mate kaprek ta nangli ako keklem pon thulang ma nelitum nangthekdun longlo. Kedamtang apor ahut nangli biri along jasemet nangliphan kachethang ke inut farmers pu asonsi nangliphan chethanglo sai tiki abang. Nongnam chethang klong asai tiki abanglo alangli ke. Dak nelitum Biswanath alongri Balichang ahavar along pen ke nongnam chethang klong asai tiki abang komatlo pulo tangte alangli men ta enponvek nangji, Pasiram Kro amen ta enponvek nangji. Lasi dak kove arong nangli, nangli biri asapso do, laso abiri along nangli rong ko-an bak elo lapen nangli ko-an bak la kene, kove arong pen ta ali chepalonglo la asapso than pachiniji ma? Oh, ahok lo. Neli bari abangke pan adang ke the-o-e he. Bonsitame neli kamatha dam abangke adang the-o. Athema abari adang le bihek pusitame tangka abangke do nangji pusi neli matha dam apot. Kalang. Kove neli chonamlo. Ethe kove seka hini. Seka hini pen neli laso kove paridam pulo tangte neli seka thomkep neli long. Erong along seka thomkep chojor long. Ethe parilo pulo tangte seka thomkep long. Chojor long. Lasi kedamtang aningkan ta neli sonthaksi choklem bomlo lapen neli 9000 kapari. Amu. Amu, 9000 athelo he. Athelo. Lapen erong along neli ningkan isi aphi. Kenangsot ke ningkan kethom pensi kephur nangji he. Bonta ketong ajoksi mane ningkan isi pen aphi phur nangkoklo. Lasi thomkep erong along kelong. Seka thomkep. Ilitum langdam pulo tangte nangli 9000. 9000. 9000 lapen erong along seka thomkep pulo tangte lakh hini ra suri throksi kep ta sose abat nangli dak la chepalong unlo. Oh, kalang lo. Lasi ningkan isi aphi lo. Ningkan isi aphi. Lasi isi alangliphan kero kipi nangji lapen itum Karbi atum, ajasemet ilitum ke sai katiki pensi kereng akhei penak. Lasi neli kipu kangtung abangke sai katiki pen pusitame isi ilitum scientific lapen itum jongsi klem peme pulo tangte ale do. Pisi ale do neli pudam ma alangli langdam iklo nang, alangli kove aklim ke-e pen ta ningkan isi along lakh hini ra suri throksi kep sose atangka chepalong, ladak pen ta jongsi lakh isi ra suri phokep sose chepalong un pulo tangte ningkan isi along penang an sai katiki along pen ta alangli chepalong loklo. Lasi lason an sose ilitum dak Biswanath alongri Balisang ahavar Jongthung Kro arong along chot kali, Karbi atum penang an adim non sai katiki Karbi atum longle phelang do, Biswanath punon, Nagaon punon, Lakhimpur punon, ba Karbi Anglong le langdam pulo tangte haladak abangke methang alongri Serang longlo, hadak ke longle adang thepikpik. Lasi neli non Biswanath Karbi Live kelang arat non labangso chihut chiput asai jai mek along pensi neli kipu kangtung abangke ilitum sorkari asakori mate government job avedet pusitame ning chepa-oi nangne, sai katiki pen ta ilitum penang an ale chepalong un. Lasi alangli inut example lo, lasi alangli along nelitum nangkahumri athepi ta lalo. Ladak neli pajutji aphrang non pajut ik nang, labangso chihut chiput asai jai mek abang. Ladak keklem kachepaduk nangli inutsi keklem kachepaduk ma nangthekdun ik longlo, nanglitum penanso si tirkring mate kaiketa nanglitum chi-ikling pen labangso dap dap sap sap keklem kachepaduk la nangthekdun longlo. Lapen nangli bagan asapso ta do lapen thengpi ke-e penang an do non, ningkan ingkoi, ningkan ingkoi ra pho bak aphi pulo tangte nangli penang an atangka lahai pen ta longlokji. Lasi dak penanso keklem arapri mane jongsi cheton nangji ba keklem aputhak nangli kopisi pini pu ingtung ma non Biswanath Karbi Live kelang arat aphan? Oh, la hok lo. Penanso keklem rap la jasemet kacherap laso aputhak pen. Hok lo. Monit ke chepachorlo pulo tangte kaiketa unnoti aphansi mathadam nangpo. Neli ta neli inutvet le keklem kali. Neli chor do. Neli chor na rap ajoksi neli ta pan ke-un chot lapen madu aphan ta neli non thanbom he. Je echor elok pen le choklem raprap chodam raprap rete pirthe ke kereng dun-i sungkrung. Cheton nangji, elam eki ta cheton nangji, keklem kedam seta klem raprap nangpo, dam raprap nangpo pusi neli madu aphan ta neli thanbom he. Lasi neli inutvet le keklem kali lahai ke. Nelitum penanso banghini si kaiketa patirpi ajoksi pini anta la anta nelitum keseng unchot. Kalang, kalang. Lasi choro parpiklo, nangliphan ta choro parpiklo, puni aphan ta choro parpiklo. Ahoklo, penanso pulo tangte pirthe along kereng arapri mate keklem kedam punon kadokave pusitame ekai arjon along ke eraprilo, eharchi ason pen lo kaiketa ilitum chekak un-epin pen sai keklem punon kedo kethak kadokave sitame klem rapetlo, penanso jongsi chi-iklinglo pulo tangte kechunche ajat asai ta ave, lapuson isi angthek alanglitum kapaklanglo. Athema kopi apot pulo tangte alanglitum penanso kam keklem kachepaduk pulo tangte ladak Balisang ahavar along abangke anong chethang klong mate abangphutin ta chinilo latum penanso kam klempik alanglitum chepaduk thekpikpo. Laso kachepaduk ali alanglitum non longponbomlo, alanglitum avepin pensi kam keklem kepangcheng sitame non penang an abangke alanglitum paphranglo lapen kevangjilang apor ahut ansosi paphrangvekji pu ning kachethe lapen Arnam along ahirjume hangsi pini labangso Biswanath Karbi Live kelang arat do-an aphan ta nanglitum kecheng pen non kejut an nangkelang apor nangchipidun apot nanglitum aphan ta choro parpiklo lapen puthot nanglitum aphan ta kurvangthu nangpajirsi pini labangso chihut chipura sajai mek abang ington-ik kokpo, kadokave aphan ta kurvangthu lapen dome thak.